E wayaká su rais ta spreid den tera, establesé su firmesa, resiliente den tempestat. E ta floria den sekura, ku reserva semper pa su yunan. E ta establesé e balansa, su bista fihá riba tempu di bondat. E wayaká ta man'é mama ta proveé freskura i sombra den tempu di sekura. O yu kerido, leun riba e tronkon, risibí e aliento di vitalidat, sinti e rosea di orashon, aktivá e spiritu di protekshon, alimentá riba e fruta di sabiduria, kere den bo mes, sea sigur, stral e lus unda ku bo kana, kana ku e kalor den bo kurason, alkansá e armonia. O mama, e wayaká den hòfi di bida, bo tronkon E forsa ta un anker pa bo yunan, e ta establesé estabilidat resiliente den tempestat. Bo vulnerabilidat, e abilidat di habri, esei ta un bendishon, e no ta un debilidat, e fuente di aliento di bo yunan. O mama! Bo cariño y dulzura ta mane e mata cu ta floria den secura. Feliz Dia di Mama.